بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسول الكريم، وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gambana xabila kafo, o da Soninkaran moncu kuɲi, o da Lanin kon kuɲi, na Gajagan kon kuɲi, na Mali mumancu kuɲi, na Senegal kuɲi, na Gambia kuɲi, na Muritani kuɲi, na wutu gelle gay tenenga, na la taxuma sefana ke Gambana remme ga duna no kusu continent ku karigo da su kuɲi. O idu hanga suda xeeri jamu tangaye kisiye, alhamdulillah. O na ta alhamdulillah. فالحقيقة، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. Gambana serengana taxu haqqati suwangana simme. Anta fofo wallankane na Allah tiga gafe na Soninkan lemme su, hadam remme su, angaran xannin bagandi do ke Gambane battenga, nan duwa kamandanga, jamu ado xeeri ado tangaye. Gambane mouvement kebe a da gari Soninkarayi, a da gari hadam rellayi, a da fini ncusuwa bangandi, har fini beni, har mure men ŋaxilella gamaɲi jofene nanti kude kunan xawna bange, sara xumbire noxonga, har mure ma xumbire noxonga. Kiɲa ɲa sababu, an gana taxu folomane ta, dinan polomane ga maxa, har mure ma xum polomane ga maxa, tongondiyen polomane ga maxa Allah kamma, annabi ɲimmun kamma, kitabiyan xantun kamma, nangira Allah e katta hadamremmen coxodinga, anta fofo wajibindi nan kamma ga fati nalla tiga ke Gambana xuriyenga Soninkarayi. Ken kunga wona Gambana remme ga no sona su kuɲi, wona Murtani mumancu kuɲi ti gay tenen Traoré toxonga nan duwa sudanga, Allah mpi sugaɲa, jida sugaɲa, wala kebe mugu, kebe mugu i duwanga suya. Dagano Allah ganni nema na haqqatin cakke nondi, jidu Allah ganni ɲa jida, na yaxaru ɲa yaxaru, na yugu ɲa yugu, ni birandi, ni xorondi, ni ɲa silaminiya, ni ɲa xaramoxoniya. Senegal mumancu kuɲi na duwa suda na su xanta ti xirsi xoren toxonga, Seydou Moy Sidibé ado Senegal remme sugano ke Gambana xu diga men bogu falle Soninkarayi, a ga dunge tey, a ga golɲa tey, a ga ra ŋanniyen cirondi. Katta Allah yi, katta hadamremmen coxodinga, wa su kuɲini ti Seydou Moy Sidibé soxo. Nan daga Gambia mumancu kuɲi, Gambi remme sugano nga, na wutu gelle xirsi xorenga Alpha Marko ado Gambi remme su, Gambi noxonda falle su, oy duwanga sudanga, walla ɲagani da jamu ado tangaye ado sabatiyeya, tongu labanten dina kebe, Allah gara sugande hadamro mundanga ya gani, الدين عند الله الإسلام, silama xun dina, kisiyen dina, tongu ganka xun dina, labeyen dina, ndo tolongonta xun dina. A ga jofe Soninkon xayi, Soninkan xanne, a ya toxongani Gambana. Na lima limu mancu kuɲi ti xirsuncu toxoninga. Na wutu ɲake almami, na la taxu safana key. Na tuyinde xaye nanti o ga ɲa noxu su, haqqati su, bire su. Haqqilu kuna domeya, Gambana xu ke noxonga, Allah dinan noxonga. O da ayan xara. Oro intonga, a na yille katta Allah digame ke, an na terinka siringa, an ga famunu nanti, sere su gara folomane xara Allah ndinan. Kitabu beni ga gira Allah katta hadamro mun, annabi ɲimmun xay xannenga. An ga tunu nanti, Gambana xu, ayan ɲa sababu na Allah dina labante ke jofandi Soninkon xay Soninkan xannen. Gella gana ɲi, i be gana ɲi, an ga Soninke mukku, an ga dinantu, an ga tongondiye ke be Allah gara hadamro mun xiri katte aya gane الدين عند الله الإسلام. An ga famunu nanti, dina katti Soninkonga, Allah xannenga Gambana xu kiyan. Sere su ga bogu ke falley, an gara golɲan kitte tana sutu, an garo fedde tana su noxonga. Gambana xu ke an ga kura famunu, an ga kura wutu tan, a wure na maro dina, a maro saraxun noxo, a maro hadamre maxun noxo. Lalla digame ke o do tu ke ta an ta sere lesmana. A kat sere bana lesmana ta sere be la ga sikki soron jonga nanti i ke mu dunge ta Allah, i mu dunge ti dina ŋa, i mu dunge hadamre maxu ŋa, i kat ɲana soro ɲa da kome, walla i kat ɲana sang fo ɲa yi, walla i kat ɲana kafir ɲa yi. O do ko xada na laban nanti kafira xundo koma xo i lanta bakka me noxo. Sere lanta ɲana silamiya abadan, mangana silama xo ke xalisinde Allah bane ya dan. Addinu inda Allah, a yani mukhlisina lahu din, nan dina ke su ambetiye ke su na su kafme na ɲa Allah bane da. Digamu lono ke ɲa noxo, gollu lono ke ɲa noxo, ŋaniyeni lono ke ɲa noxo. Sere xa kata hadamre men xilli kamanga kam moxoyi, anga yille na Allah xillin kamanga. Seren xa katta ɲana Allah danga kome kam moxo anga yille tini nkene kemene ɲa. Donc a fami, soninkan xalla bante ŋa nanti, komaxu do horaxu, i lanta wutini abadan dinan noxo, i lanta wutini dinan noxo. Kembere ken keta, fofo ga ɲana ɲiɲe ke yaxen kamma lenki soninkarayi. A ga xo a golɲaŋa gambana xo a dan. الحمد لله رب العالمين. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Fofo ga hadamaren kamma tora ɲagani, tora kente gilli abadan, mangana Allah gare golɲa ɲoku kube kinanke ŋa hadamaren, mangana kun golɲa ɲoku a golɲa ŋundi, na Allah tirindi nantana tora ke bakan kamma, na gire bakan kamma. Dulle ɲagana ɲi serenga, mana dulle ɲagana ɲi jamane be. Kudo na dulle ke xatan debaran kammo. Allah tumani. Wona Allah botu, wona ngolɲa. Xo an ga na daga Suratul Jumu'a noxo ŋa, Allah ga ti nan daga, فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Ku kafini Allah diga moxo ɲa kata hadamaro munga, xana Allah botu, Allah mbetiyen palle xancan xiɲiɲe ɲaxen kamma xana xa arjoxo muru. An ga na Allah ndigamun pamu kundu, ke ŋa ti yani an ga ri na tu keta. Nanti har dulle nga na ɲi jamane be, walla dulle nga na ɲi kabe, walla dulle nga na ɲi serebe, kudan na dulle ke bugudu ya Allah ko ŋanda. An ga na duguta Allah mbetiye ŋa, an Allah ɲaga, Allah sembe linga, ray linga, haqle linga, an na giri keta, an na golɲa ɲoku be ni Allah gari ko, an ga xaw golɲa ŋa na, nan tangiya, nan coxuwa, nan tifiya, na fobe de bari kuda Allah ga dulle ke xatana. Ke ɲa lono Allah diga men loxo ŋa, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Tora nga na ɲa hadamaren men kamma, tora kente gille abadan, ma ɲimme a ga na giri na Allah garan xaranŋundi fere ni kubeni na fere ni ku deberi, ku do tora na giri bakan kamma. Jamane ni kunduɲa, kan ni kunduɲa, deben ni kunduɲa, hadamaren me individuellement, collectivement, Allah da hadamaren men deberi kiyada. Har da bani ko Allah da mane ko, أفلم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن. Kampinto ko xami fay i ga xa kamma yi. Fofo mi tigiti Allah ga fe. Mais i kampiye ke daga na liye ke do fe ken mane debari. Yille nga na kere. Annabi ɲimen de manne ko. Nanti yille nga na kere kampinto kuna sanqi ɲi ɲaxen kamma i nuxu duru fofo nti noxo. Dulle ŋiya, daqu ŋiya. Mais lele nga na ɲi kiɲani. I na sage kati sonko noxo, i noxo nin pakko. Ke ŋa al hala bane yani. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Jamu ɲimme ga na ɲi seren kamma yi. Jamu kenta gille abadan ma ɲimme a ga na sababu deberi na ɲa sababu na jamu ke sanqi bakka ɲimmen kamma yi. Masalan, Allah ga na tuwaxu kini sere. Tuwaxu ke Allah le kinanga nan tan na ngolɲa tay kudo na dutinton dallay. Mais anda contraire ɲa deberi. Yani angolɲa tay na dulaton de bakka Allah. Kunda nema be Allah gar kinan kodo nema ke girinde bakan kam. Mere ga na ɲi sere kitte. Allah da ko hadamaren men da, an ga hadamaren mun coxodi marna alhala be, an ga dabani marna alhala be, an ga coxante marna alhala be, an ga an kite foni marna alhala be. Gilla nga na ken contraire ndebari. Masalan, Allah da nabure xore kinanga, Allah ta na jakka mbugu nabure nga, na nabure ke golnya, an na sorogo, an na maxa, وأنفقوا ولا تسرفوا. Yani, an na nafxandi, an na ɲigi, an na mpugu, وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. An na ɲigi, an na mpugu, an na maxa xemparandang. An kata mudi ay gana, an caga ɲana na mudu 10 soro. Lele nga na raga mudun kebe sedi, an na mudu bane ke ɲana mbira din koy no. A gana dalla ɲana kammo. Alhala ni kun ken alhala. Tuwaxun ni ken alhala. Marayen ni ken alhala. Naburen ni ken alhala. Sahan ni ken alhala. Masalan, Allah ga ti, ولا تلقوا أنفسكم إلى التهلكة. Maxa an yonkin kini foy, fo be ga ɲana sababu a ga yonki ke halakina. Allah da sembe langa na, haqile langa na, na noye ɲangandang. Alla tan na ɲigi, an nan pogo. An caga ɲaana, an ga na yiga, an ga na fogo, an na sigaretin xobo, an na mini, walla an na fo xobo, an na mini, fo be ga fo bakka, an yonki ke saha ŋa. Yonki ke saha ke be ga ɲa maxa sasa, a girindi nda sababu ɲa ko. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Fofo, Alla ga ri kini hadamarenmen ŋa, fo ken nta gilli abadan, a jamu nda bonen cu, ma ɲimme a ga na sababu nin dabari, na jamu ke bonondi, gelli bone ɲa geni, ma ɲimme a ga na sababu nin dabari kudo bone ke ra ngiri bakkano. Ke ɲa ɲa sababu, alhamdulillahi rabbil alamin, gambana xo gari Soninkara yi. Haqilen ga soro ku be ni ga mulla i diine nan ciro, i dambe nan ciro, i bire nan ciro, i duna nan ciro, i lahara nan ciro. Toxo bure ɲaana ga ɲan kamma yi. An na giri nan cigi, toxo bure ki ga bakkan kamma moxo be, a ga bakkan lemun kamma moxo be, a ga bakkan kisimorun kamma moxo be. Gambane ro munde ke ɲa dabari, Soninkolu ŋaqilanton de ke ɲa dabari, o giri nan cigi na ke ya dabari Soninkara yi. Gare ke be do, fili kappe ke be do, nambara ke be ga ɲi debun noxo, a ga kafun noxo, a ga kanin noxo ŋa. Awa, kunu komo ɲa, kunu horo ɲa, kunu kiya, kunu kiya. Haqilanton ga giri nan cigi, na ken boguno ŋa na ɲa sababu diina na siro, debun na siro, kanin na siro, alhalin na siro duna do lahara. Sere su duna ke gama siro nan gamu, Alla ga mulla moxo be, annabi ga mulla moxo be, maxa du tampindi. An ga ma ke be kita tangollu ŋa ɲiɲe ke yaxen kamma, Alla nta telle ken kita taxarayi do simme do dambeya. Xo annabi ɲimme nga ko ŋa alayhi salatu wassalam, sere be gollu ŋa na lelandi le xiyaman cankota. An dambe ke ɲan sababu a ga an dangindi. La wa kalla. Ke ɲani annabi gar ko Xuraysi gan ko ndo ay meren caranton danga. Xadi ɲa ga fofo, xa ga mulle na kin xay, lakin xa ga ma tongondi talla na goli sirunde be le xiyaman cankote lant fofo bakka xa kamma yi. Ke ɲa ɲa sababu, o ga mulle na ke be ko, famen dangiyen palle, a do kuɲinden dangiyen palle, kat gambane ro munŋa. Seren ga na taxu nan cimme folomana, an ŋaqilen ga n batte ŋa ko, an ŋaqilen gi batte kota be ga xo lenki. Ke gambana xuri falle Soninkara yi, an gar duɲi, hadamaren maxun kara, an gar duɲi, sere labanton kara, an gar duɲi silamini nga kara be, an gar duɲi Alla annabi ɲi mungu boguti kille ke be, an gar duɲi jama senne ke noxo ŋa, yani jama ke be. Alla ga ra ya sugandi nanta na ɲa dinan coro ŋa na ɲa, hadamaren coro ŋa na ɲa, sere labanto ŋa na ɲa, sere tonŋunto ŋa na ɲa, sere xalisinto ŋa, a ya toxo ŋa ni gambana xo, an gar duɲi ken noxo ŋa, fofo nta maxa na Alla tiga ga fe. Sere tana xa be gar duɲi kiteren kara bane ya, awa, o kun tun kallum muɲa, ku ba yogoni na du xiri komo, yogoni na du xiri. Seren ga na sigi hadamaren mun noxo ŋa na du xiri komo. An pagare fi xoro fili, an pagare kuɲa de bere gella gana fonda me wona sikkandin ke fey. Fi xoro fon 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 ande labande duna mu mandanga nanti. Wallahi, gambana ko gari kebe ko ayana tonŋunŋa, i do kebe gari ayana Alla dinanŋa. A ɲa sababu ya, anda gambana ko digame ke sebeti. Parce que fi ke jonŋa di ɲitina, no, komonto, koma xuntu Soninkara yi. Mali gouvernement jonŋa, koma xuntu Soninkara yi. Mauritanie gouvernement jonŋa, no, koma xunto do bunŋa, lada nongota. Gambia gouvernement jonŋa, aywa, koma xunto do bunŋa. Duna noxu su, tibabu ni ngana ri interview do bari, politicien ni ngana ro de bun noxo, i gana tirindindi. Non, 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 koma xunto kuma xeer lada do fe. A ɲa sababu ya, sere be ni wucce nga dagana, ga dagana, ga dagana, tonŋu kota su fuwanke fina ga xorono. Bamako be da naxane, soron giri nan cigi nanti, wi, koma xo ɲan Soninkara yi, gambane ro mungar kebe ko ayana tonŋunŋa, yan tonŋun tonŋu, yan silaminin. A kutte ke ga ɲi fofo konŋo, almamin da, debugumen da, awa mamodin da, awa a du tunkalle me do a fe garanto ɲani, nambaranto ɲani, sorowani, fofo nti maxa xalisiye, Alla noxu do saraxu noxu. Ke yan konŋi Bamako be danŋa, na gambana xo ke tonŋondi, na ku soro jasantaxundi, garantaxun tallankoy dunayi. Ke yan konŋi, wa hatta Faranci be da xore, o do wari soronga giri nan cigi, na koy duna mum manco nanti har tibabun kullu, gella sikkanga xay nanti gambane ro mungar kebe ko gare ɲagani tonŋu ɲan. Koma xu ɲani Soninko maxa, Soninko ŋono ŋa i ga du xilli komoy, Soninko ŋono ŋa i ga simana soro, yogoni la ɲana komoy, yogoni la ɲana horoy. Ma Faranci be dan naxani. Wallahi la azim. Ku fini di mene o gani wori, ɲaxalliye ɲani na la. Sere gana digame ko sorondaŋa. Anda digame ko, anti lanin ko. Komaxu ɲana xabire noxoŋa. Komaxun do dinanti gemme, a do saraxunti gemme. Gajagan ko, komaxu ɲana xama xabire noxo, komaxun do dinanti gemme, a do saraxunti gemme. Malin ko, Mali sonin ko, komaxu ɲana xabire noxoŋa, xa dinan noxo, xa misidun da, xa kanin noxo, komaxu ɲana noŋa. Komaxun do dinanti gemme, a do saraxunti gemme. No, i gare ɲa ko, komaxun to maxa bo, gelli wonan care wono kundo, debu kunu kunduwa. Sino nga fillo sikko na xato bakka. Gambane ro mu, Allah sembe, tonŋun cembe, hadamaren maxun cembe. Soro kube ni ga ɲi tini komaxun to maxa yere, lada ɲani yere, aywa, o bire n cire ɲani sonin kemme fe. Ku ɲangiri nan cigi ni na xanen citi na danŋu ŋutu na musique ni ŋutu na barbecue ni organiser. Faranci, Europe duna noxu su na ko sonin karada na ko duna mu mancuda nanti gambane ro mu gambana ko gille do sasa na xa sonin kara. I gere fofo ko. Alfun bi alf. Wujuna ti wujuna su diga labante, a su diga ncahante. Fal haqiqa, fi ke ni minna i sasa. Fi ke ga noxu be i sasa. A yani, sere be gana simma. Sere be gana har taxu nan cimme har kota bane. Nanti gambana ku kota irina a ga kerene bakka sonin karai. An nin ke digame terinka sirinŋa. Wallahi la azim. باسم رب الكعبة ورب عيسى ومريم ورب محمد صلى الله عليه وسلم. An pay sonin kara langan. Ya langande ke. Langandi timante timante ɲani. Ndugo na yogo konganda ge langa kle ganta kamay. Parce que gambana ku gari a da sonin kara mu ma ɲa bora. Fofo ga ɲi sonin ko maxa na su bora bakiya na ga soxonde. Na debguma xum bora bakiya, na almama xum bora bakano, na koma xum do hora xum bora bakano. Gambana ku kati ɲemene fi baniya. Gambana ku gelli sere be gana ri yin ko lan noxo nanti gambana ku yin ɲeme. Allah ngande ke a kati sahana fi baniya. Gelli soninkan xannen gana sanku lew. An gana daga duna noxu su, i gana tanda soninke, an taxa muli nan tanda soninke. Ma soninko ngani kitun kafume nan daga kati gouvernement ni nga nanti oy mulla xana, aywa, aluwan bagandi, se lenki dange yan pale sere moxo xiri soninke. Sere moxo xiri soninkan debu, parce que soninkaxu ke, na ŋanki na labe na ngiri nan cigi. A kati ɲana fi baneya. Soninkara mu ma debe nda ka debugume suga soninkara, xille suga soninkara, jamu suga soninkara, ma su suga na kefi na ngiri nan cigi nanti. O dunŋe gambana ku gere kebe ko a yana tonŋu ŋa koma ku ɲa ɲere lenki dangi yen palle. O nta koma ku do horaxu. O n kefi o ɲa bane, o suna ɲa gambana ku, o na bire do mo do bu na sigi. Kiyan katta soninkara toxi batenŋa, kiyan katta misidu ku toxi batenŋa, kiyan katta soninkan xanne ke yimme toxi batenŋa, kiyan katta koyini duna dunko ŋa nanti soninka bane duna noxo a gana kara, a do Allah aljanna loyen nan xawa. Bawo na dunŋe ti soninkaxunŋa, soninkaxun na ɲa gambana xu o sunan ke fo ɲa bane. Gella ngana ti gambana xu ke yirini burxe. Anduwanŋe ke, gella gana rege su, a wureni soninkan xanne ke yimme a nan canku bakono. Sere suntaxa dungene sere gi xuli soninke. Parce que soninkaxun do fofo yetinten ga ɲime ya ga feti soninkan xanne ke bane, na ɲille kat soninkan xannaxu ke nanti o sunke fi o ɲa bane, o na me haqqun tanga, sere be xaranŋunten ga na ɲa almamiya, Murtane mumuma ngana meɲi noxu ba Cheikh Abdoulahi Traoré a yano susu xaranŋana ŋa yano su almaminŋa, lemine be ga la battenŋa Sidi Kaw Konate ke, Cheikh Demba Diarra, Cheikh Wali Cissé, almamini ni kuwayi, xaranŋano ni kuwayi, tuwana ni kuwayi, tuwana tana be ga nonŋa, an gana hari Tawreta ndo Linjili ɲa xoti na toni, an gama dunŋe ti kuga ke sef moxo be, katte umutonu ku, katte soro kuwa, am toxo feti tuwana, anta afsakh wa ajhala min hamara Abu Jahal. Hari Abu Jahali ga ɲi tangini ti, aywa, fomu me ba yan pasa. Anta kefini hadamaro mun cappa ɲimme, surtout an na kefi tuwana yi. Kanga xatina Allah ga ɲana tuwana, gella ga na ɲi tuwaxu a maxa, an ga mulla murtane soninko lo falle hadamare maxun noxo, i ro falle dinan noxo, i ro falle seraxun noxo ŋa. I nan kafu tuwanu ŋa, i nan kafu silamini ŋa, i nan kafu silamini ŋa. Wori kona labandi nanti gambana ko principe ke, gambana ko principe ke. Sere be ga ma duŋe tey, a ma jire yi me sere do ken na dina digame futu me. Naam. Digamu ku famunden xote ɲa ni. Lakin i famini, o ri tu nanti soninkonde famu. Parce que ke ɲa ɲa sababu, sere be ga na ɲa mulla, i ni jasantaxun koy duna mumancuwa, an na pallankaxun koy duna mumancuwa, an na koy duna mumancu nanti dinan ta ŋa, seraxun ta ŋa, damben ta ŋa, ŋa juntan caranu maxa, ŋa juntan ɲimme maxa, labuda an nan cigi soninkonjo ɲa nantan ken kome ɲa. Nanti kome ɲana. Xo i gere kebe deberi, Paris be dando, Bamako be dando, noqu tana be dando ncuya. Awa, nan giri nan cigi nanti kun komo ɲa. Certains ni taxunu, kundi korosundi jiba, kundi foyu, kun xati, kun na sere langanto ɲa. Kiya sante. Kiya labante. Kembere ken keta, o ga mulla fo be labande Soninkaramu mumanda. O sefe wo, o ma sefe wo, principe ke, ŋaniye ke, golɲamoxo ke. Tiyabunko ga birene moxo kebe sasa, Soninkaramu mumanga ma duŋe ti ken ŋa su. Ayani tiyabu gambane gere kebe organiser, alhamdulillah. O da barbecue ŋori, o ya duwanŋo, wa xindanŋo kapallema. Khalil Diako nati ŋan kuyini siri, ŋan kuɲini siri. Occupation do a ɲi me ga alhala nintu. O do fer ndambe cude bere kudo na li tewe. Anda ɲa har miniti ni 10 a o do sumpundo xatti na me wori, o do serbeni ga famme na me wori. Ay fo kapatintoye ŋa, lakin xana tu nanti o ga ɲa no xuso. Haqilu kuna meno xoɲa 100%, 100 ti 100. Gambane remme ga ɲa duna no xuso, an na keke, an nan kutu keke mbane famunta nan tanga ɲa no xuso. O na no ɲa yi 100 ti 100, fo ga duna no xutana suya, gambana xu kiya ga fe. Jama ga kefi duna no xuso, gambana xu ganta no xonŋa. Debe ga duna no xuso, gambana xu ganta no xonŋa. Xeeri ga ɲiɲe ke kamma no xuso, gambana xu ganta no xonŋa. Ayani, on kefi o ɲa bane, o na hadamre maxu ke tanga kudo sirunna jofe. Allahi, o na annabi ɲimmun digamu ŋutu kudo gan xa wutini moxo ba ya gani, albasariya hiya hiya. Saraxu kenone o susuyana bane, ke ganti no xusuya fofo ganu woyampe. Ke ɲa ɲana sababu ya, o gana gambane jama sumugu, o gana gambane xirinde sumugu, xo daru, alhamdulillahi rabbil alamin, daru an ma daru me ɲani keta. Daru ani gambane barbecue kebe ga debere tiyabu ya, o do fer ndamben cude bere tiyabun ko ngere organiser Paris ya, o kontandi buru o gere wori. Hara gana ɲo kontandi ye ke, a konto yime maxa folmane o ga ɲa mulu nan tewe no anda ɲa har miniti ni 10 axi, Khalil Diako nate, ŋa sefene kata, ŋa sefene kat tiyabu mancuya, o xa kuɲini, xado durxote, xado durxote, xado naxana sitiyey, kunduwan, kunduwan, wonu mulu gambana ko xandaga kunduwa. Étape bane an toxo ketata, nda sima ken kota waxi, Cheikh Bouba Magasa, nambugu Jawaray, a da xirinde yogo deberi, ken xirinde o ɲa mule na li ken ɲimme a deberi, tiyabu barbecue ke baranga. Alhamdulillah. Gambane ni kawafi ɲa yogo, kawafi ɲa ni. Yani an gana fo be sima, har an gana safa kayiti ɲa, an gana bito filisi ke ɲa, ta an ga ma jogondi ta, an na ko samu yogo de awo jonde bera na wardo dunay. An ga ni ke mi me, o ɲa mule na li ken ŋa peli a lancer gay tenen do Murtane mumancu. Ɲa ke almami do Murtane mumancu. Seydou Moy Sidibe, o yan kuɲini, o ye Sénégal su kuɲini, a do Sénégal remme gano kusu gambani mumancu. Gambia Alpha Marco, a do gambane kitte tana su gano kusu yani a fedde wo, a jama wo, gambane a debun kallundo, feddu tanni beni su ga gajanga gambana ko ke principe a kama, masalan ko, gajagano ko ŋa o xibaru Gambia ŋa simana fotan nino ŋa, aywa Sénégal xa fotan nino. Lakin, maqsadu kene manne? Maqsadu kene bane ya. Wallahi, ke gana sanku serebe, i be gana korke famu na, an ko, amma fofo famu. Gambana xu gana ɲa har wujune fedde i ga duna no xusa na tuta nanti suwana ŋani bane, i suwana daga moxo bane, i suwana principe bane. Masalan, ken to toro nanti, yani, oy mulla susunan kefi me na ɲa bane ya. Xoy a ga joppe moxo be, la Allah, Allah na mulla kunduwayi, kata hakkatiya, kudo, ona katu me sigir xontunu, parce que hakkati, muskile, me soxiye ngana ro, a xini naxanga, ay ɲana sababu, xaga me sigir xontunu, ken na ɲa sababu, Allah gana, o dema kitu ngana kefi me, oy tu, koni koya, kon kati manne dan. La'alla Allah ada ku fo la kungu ɲina na kenya koyoyi. Parce que odo wore hara annabi di sayibe nin ke alayhi salatu wassalam. Me soxi yungu ɲangar dina hakatin kumme soxi yuna ɲa sababu ya. On daga, o maxa daga, on bogo, on dagi dugu falle ya xo annabi do sayibe ni ko aga damu ɲani maxa kurun kite woy. Soro jama ga kite on bogo, on dagi dugu deben palle ya, no ni dugu deben no xo ɲayi. A ɲa sababu ya, annabi de o sayibe ni ku dille so xore tire baka ke harkano, ke ma harkano xo ŋa. Tatana on xawmana deberni, e koni ni yere i gan xawa ɲana conseiller ni ŋa pendant le crise. Ken ŋa famini, jama senne be ga xo annabi jama moxo alayhi salatu wassalam, kemme ga damu ɲana no ŋa. Donc, kemme ga na ɲa gambane noxo ŋa. Xana famu ta nanti, gambane remme ga ɲa noxu su, a jama ga noxu su, daga moxo ke, a do principe ke o ga mulon daga noxu kebe, a yani na Soninkara wanqina labandi su bore falle, a su bore falle nan taxu fange laqqen ŋa. Yolano mbogu, hame Kulubali, Allah ga no da tanga ar kona labandi nanti, gambane na dundo ɲayi, dundo ɲayi. Naam, gambane giribire ŋa haqqatini dangi, an ŋa toxon dambe ke sumuku. Lakin oro yimme na lenki nan kuɲinde nan xantande ona xempere. Inshallah, wo jonna wasse ginono buru, o da Soninkara mancu kuɲi. Na labanda suda ŋa tan nanti, sere be ga na simma nanti kota irini, ube an duwa nanti kota irini, gambana xu ga rini, ɲeme Soninkarayi, langanda ɲan. An nan giri baka kamai, an nan xawa duwawu bane be, nuxudun xulle, katta hadamarenmen coxode, katta Soninkarayi, an gan xawa na kolenki, nuxudun xulle ga na ŋa duwawu bane be, an gan xawa kunŋa yani, Soninkara mumu manna famu na ɲille karman, karman, karman katta gare trop tard ni. Parce que kota irini kubeni gari tanin tonto, o kun da bugu ɲona almamini ɲayi. An ciki misiden noxo ŋa nan pale fa anti sersuwal. An taxunu deben noxo ŋa na xirinde anta har ser bane walla. E naam, gellang magira kamay, an na kar kundunga, Allah munna daga ɲumi sertanni. Kat ke ngarne, an xawa haqilan tondo, kilugumun nan duwati manne. Soninkara mumu manna famu karman karman nanti fedde mo damurini. Fedde sunterini, fedde suntaxarini, a ga barkin kita, na xerin kita, na jamun kita, a ga jamun mulala, a ga jamun litini, a ga jamun gebenga noxo ŋa xo gambana xo moxo ŋa kat Soninkara. A yani debugume ga karasu, almami ga karasu, xirse ga noxu su, an ga mulla, Soninkaxu ke nan toxi batten ŋa, jamu be ga hadamarenmaxu ŋa, Soninkon xana kita, a yani an nan deben cukka fumey sasa, an nan jaman cukka fumey sasa, an nan misiden cukka fumey sasa, nanti lenki dangiyen palle o suwana bane o yani saxe fabe, kuma xudo hora xu be ga ɲo debu kuno xa ga debu noxo gare ɲan, xoro lato bake, a do dinanti gemme, a do saraxunti gemme. Parce que sembe kebe girti falle a garini, tonŋu kebe girti falle a garini, anti continue fofoy. Anti continue fofo. O ya su kuɲini, ke yani duwawu ŋa sere be gan xawa konŋo, mais sere be ga na simma nanti kota irini, gelangana duwatey, an duwawu ke ga na riga ga kebe sarno fa gira konŋa ndanga sasa. Awreni, an taxa kasu ɲin non kabe i ga tini almaminin kaɲani yere, debu mun kaɲani yere, walla. Parce que a su sanqiniya, haqilan ton telle do haqile ɲa batten ŋa, sere sirun telle do siroye ɲa batten ŋa, jamunga, sere su ga jamu mulan telle jamunga karabe, jamunga karabe a yani, hadamaro munga kefi noxu be, debe be, kabe, i ga me dorono, i ga me haquntangana, an pati fo lemme, an pati fo xore, o susu an bana, Allah ga kebe wutu, like ɲageni, a kotangana ri wona kinan, a ɲa da nan xawa. Mais an nan kaɲa nin kaɲa, o suwa kafon debe ke, o suwa kafon xanne ke, o suna silamini ɲayi, Allah do deberi, nanti o na me a deberi ɲiɲa ke yaxen kamma na me sorogo. A kat ɲana moxo bane, a fillontono. A katti ɲaana moxo baane ya, sembente ra nta kabana, tuwaana ra nta kabana, naburugume ra nta kabana. Firawuna nin do Namuruju nin kore hadamarenmu ncitini ni soxondi, i haqqilun ŋiya. Soninko, soxano do tangano do xolla wanxano Faranci. Kuɲan kata ko maxu tigitini hadamaren maxu ncoxodi noxon ŋa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tafakkaru, xa simme folomane ta xana lo tarixu ni noxon ŋa. Itraritunu. Al itraritunu kulli dunayi kore hadamaren men coxondini na dungandi ko maxu noxo. Soxana do tangana do xolla wanxano do, aywa, a toxo ŋono mane xade garjinŋu, Makka biyano, kuɲan kata Soninkara tigitini ko maxu do horaxu noxo. Biranbe hadamaren mun ga tere i wundi haqqilulli. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wora su kuɲi, woy Soninkara mancu kuɲini, wona kon xadana labandi nanti kota suwa lagari yillen kara. A ga wurol nondini kiyen ga bakka, fuwan kefini gambana xuwa, fuwan carene gambana xu danga, bara tana mbakka gambana xu gan xawa tagandina kamay, kille tana mbakka gambana xu kaney, kubeni ga sigi kara banenga, kubeni ga sigi tegeyen palle, kubeni gar duka fu Iblisa kurenga, horondin tabana, tunkallo muɲani, gajaga xillendana me, ado mane tan na xadi, toxondambe be ga ku soro maxa ga ɲi maxay, an gani yimmeni tirindi sasey mungudo toxoni kuyogoni. Fankendo dundo nda su daga. Hamme Kulubali Alla ga no da tangaro ko ken kota. Fankendo dundo nta bana. Dundon ga, dundon na gambana xo kiyaye. Bite ɲane yi mule nga no xo xa falle kamme ɲane a ga ɲiɲe ke su xumarini na yitten puntini na ɲexe ngobondi na nabure ngobondi na suxanpo ngobondi. Gambana xo ani. Gambana xo sere su ga jamu mulli sorondanga, an na la ɲaga Alla, an na gambana xo riti, a no debe ke sutu, a no ka ke sutu, a no jamane ke sutu. O da su kuɲi, o ya xin kuɲini Jakra Sule Kamara, o ya lani mu mancu kuɲini, o da gambana reme gano kusoy duwangandanga, haqri taxuye, a do xana tu nanti, wallahi, wallahi la azim. أقسم بما حل به القسم. Sere su na tu nanti gambana xu kota su nenu moxo be ga maxa katta hadamaren maxu nga, katta debu nga, katta kani nga. An ga na taxu fulmane nan cimmeta, an ga tunu nanti fofo ga ɲan kitenga. Arin lagar gambana xu a maxa. Fofo ga ɲan kitenga. Kembere ken keta, an na daga fayi, a ɲimme an katta fayini. Mane ɲin kitenga, est-ce que mare ɲa ɲin kitenga ba? Garantanga almama xo ga ɲin kitenga ba? Wala almama xo ɲa ɲin maxa debe ken xo har sere nga na kara, laytini non ti saline, parce que a ti feti kome. Ken ɲa ɲan kitenga? A ɲeme, ken ɲeme. Kebe ga rini, a yani an nan dunge tey gellanda nga xilenga dome. Gellanda nga xilenga dome, an dan kilunga dome, an na fer su deberi soro kuna tunanti, encore sefene a fina mene, parce que an kanna maxa daga en place laga nga xa, an dunge ti gambana oke. Parce que ayan, aya lagarini. Na su kuɲi, na su xanta, na nduwa sudanga, nanti a ɲana fame ɲa hakkilungu me kamma, wonta baka abadan mogono xaran moxo kuɲi. Cheikh Sire Aminata Dramé, wono waxin kuɲi o xaran moxo, Yusuf bun Sankun Touré, woy terinkana Gambia noxonga. Wallahi, gambana xo xeer duro, xeer duro. Alla na o dema, na soro bagandi Soninkaray. I ga na sefe, dinan kara, haqqilen kara, tolongontaxun kara, annabi ɲimmun ga ɲi sefene alhala be. O ga fofo murno Alla maxa, Alla da sukkino i gambana xuriyen cababunda. Na wutu Murtane. Nan daga taxu Gambia yi, Sénégal, Mali, Alla da soro kinoya. Alla da soro kinoya. فلا نحتاج إلى إمام السعودية. O hajun taxa kiɲene Saudiya almamininga tuwaxun kara. O hajun taxa kiɲene ira docteur ninga tuwaxun kara, haqqilen kara. O hajun taxa kiɲene fofo ya ga fati. Alla gar kebe kinoya gar koyoya o susuno kitun kinime a ga golɲanga moxo be. Fofo mu toxo Alla ga ma kinoya. Alla na nawari. Alla na nawari. O do axin koɲi, o ya su koɲini. Gambano re megano kusu an na tu nanti. An ga fofo murunu, an ga fofo murunu. Hadamaren maxun kara, a da taganden kara, dinan kara, siraxun kara, Alla da kini soninkon ŋa, ay saxa gambane noxon. An ga fofo murunu. Fofonto kamma na legeri, digamu ngari joppo noxo be, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Alla ma hadamaren men deberi nan tan na li soxu fo be gan kamma jamu ɲagani, a nan toxan kitten ŋa gella ɲimme ga manpere ni ɲa deberi jomu ke ga toxono moxo be. Debu maxun kunduɲa, mareyen kunduɲa, tuwaxun kunduɲa, naburen kunduɲa. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Toxo bure ɲagan kamma, tampiye ɲagan kamma, leseme ɲagan kamma, watte ɲagan kamma, Alla nta bakkan kamma, abadan mangana girina ferni ɲa deberi. Alla da feran polla ken kino ya toxo ngani gambana xuri falle sonin karayi. Fofo ga hadamaren men kamma leseme ɲagani, an nan buguti gambana xunu xonŋa, leseme ke gilli, a tuwaxun kara, a naburen kara, a tampiyen kara, a sara, har, wa hatta hadamaren men kapalle maxun kara, an nan buguti gambana xu, an ga soro kitana, Alla ga kun kapalle maxuna ga ɲana sababu an ga aljanna loyen ga ɲana tay. Annabi ɲimen da konŋo da ŋa serengan xawana du tanga fo be a yani kapalle mbure. An do soro gana ɲa xay debe noxo walla xay jamane noxo, sere be ni ga an xilli xana lo kompe ɲa noxo nan taxu na jambeyun citi na garon citi na fereni ndebere xaga tille xanu kagumu ŋa ni kari nan daga xanu yaxaren xaso ŋa ni i soxanteni ŋa ni fatindi Alla ganna yan po seydun puru maxa ya gani geli janjume mallani mama jogu. An gana ɲi ken ko fo noxo ŋa, kun gana ɲi har wuyina Alkaba noxo, kun gana ɲi har i ga i wuyi muma ɲana sumini, i gi wuyi muma ɲana jakkana, i wuyi muma ɲana hijuna, an ga xeeri mulla duda ŋa duna do lahara na lato bakiya. Mi gana tubi na du saga Alla. Ke ɲa ɲa sababu ya, o da kona labandi nanti gambana xuriyen palle sonin karayi, sere suwa gama principe ke bangandi na labando danga, dinan digame maxa futando ke sere naxa. Ke sere ma dungete fofo ya Alla xalle ɲagani. A gar fofo kunganda gare ɲani. Wa hatta la ilaha illallah ma dungetay. Ken kunga, fo be ga toxo gambane ro mu maxa, fi bane peti, na kitun kinimey, na ngolɲa, fonne, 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 fonne. Na maxa fotana suro ken noxo ŋa ga fati, duna do lahara jamu nga sebatinti kebe a yani, xalesiye, tongondiye, tolongontaxu. E naam, o na yille. Xalesiye, yani, an ga fofo deberi na ɲimme na ncaxey fina, an ga fofo ko ŋa ɲimme na ncaxey fina katanga ko, ke a toxon xalesiye. Tongondiye, a na labandanga nanti kamu kedo ɲiɲen naxa marana lanti kitene Alla ga fe. Koto bito lerni hakatini lay xalifene foyi nati président wala tunka ɲugo wala debugume wala fe hakati bucini anta. A ga kebe kitenga moxo be, a ray baka kitenga na daga na ganan kitenga. Serenga tongondi ntike. Xalisiye, tongondiye, a do tolongontaxu. Tolongontaxu keni manne, a yani fo be Alla ga danga. An na debari gella Alla ga da. Alla ga nta danga an na labandi. Soronda nanti keranta keda. Kenya xirsaxu, a ɲa tuwaxu, a ɲa fotana su, an na maxa duro fofoyi. Fo be Alla ga nta da. Jamangana kefina fo kina ŋa Alla ga nta danga, a ko jamanda nanti keranta keda xarsattan muru xana rakite. Ke a toxon tolongontaxu. Tongondiyen na manne, an na maxa fo dungete fofo, mareye ŋa, marey dumante gani, surtout, surtout, soninkan xannen noxo, kama ɲugo, komo yugo, a ga ro noxu su, dina ke buruxene bakka no ŋa. يعني، كيف نفسر لكم هذا؟ سنقول لكم، namo, yala, ono ke ko soninko nda kam moxo tana kundu a ga fe. Soninko, ono ke ko xada kam moxo kundu a ga fe. O ti xada sere lanta fofo kitana an ga sebetindini ke dina noxo ŋa. Mangana Alla bana limmaxu ke a sebeti. Alla bana limmaxu ke sebetiye, soninkan xannen noxo. A golle, a digame, a ŋanniye, a do komaxun do horaxu lanta tongono, Ɲiɲi bane kamma, o nti tini de bane noxo, o nti tini ka bane noxo. I ga bugu me xala kota su ka ke sanqiniya, debe ke sanqiniya, jamane ke sanqiniya. Mafhum? A fami? O da su xalifa Allah. Gambane me gano xusu o da xa xalifa Allah. Wallahi, من شهد أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. Sere be ga na katu ke digame famunu ta, gambana ko an ga na kara, an ga na kota famunu ta, na famu mafhumul diniya. Famu xalsinte dinan killenga, antuma, antuma. Allah ga no da xa tumandi, Allah na xeer kino da xayi, Allah na xeer kino da xayi. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Fofo ga sere kamma, tora ɲagena, an ga mulla fo ke na ngiri su gira nan cigi. Allah ke finanga bane. Allah da kiya, Allah da laydu ŋutu. Fofo ga sere kitenga, an ga mulla fo ke nan ciro su gira nan cigi, an nan xalisi, an nan tolongo, an nan tolongo, an nan nuxudun kulaw. An ga na ken deberi ta Allah ke finanga. An ga ma ken deberi, hara ga na ɲi wa hatta Firawuna yuna wa namrujiyun. Mare sugan kita sanqiniya, na bure sugan kita sanqiniya, a ɲaxinga fofo, an ka wantenga fofoy, Allah ga na ɲana sanga fo ɲayi. Debugumaxu, almamaxu, aywa, tunkallemaxu. Xibaru, xibaru, kuna sangantan poni ɲayi, gelli, i ga kebe kitenga an ga na bar tigitin tongu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجزاكم الله خير. Wa su kuɲini, ti gambane ro mun toxonga, wona lani nin cikki debugumu xoren kuɲi, Cheikh Abdoulaye Issa Camara. Wonta baka abadan, mogana ke digame labande sonin kondo sonin kan xanne mukkanunda, ado lani ro munda, ado serebe ni ga sare lani noxonga. Serebe gana simma nanti, kuma xundo hora xunga xatene bakka lani noxonga, i be ga sikkana nanti kulanta xatene abadan ma lani toxo kiyanan changer, wona labanda kamandanga nanti, lan toxo ke, an kente tu, Allah nta tunu xa, parce que an ma damu sere su, tirindini sere be ga tu, a wureni fontan dangay, fo antan ken dangay. Naam, lani toxi moxo, lani toxo ke, toxi moxo ke ay, mais fofo a ga lani noxo nga sitintenga kuma xundo hora xunya, a ga gajaga noxo nga, a ga soninkara noxo nga, a bakka no nga tonŋu nga sabatini walla soninkaxu ke yimme mu man cuna daga. نسأل الله العافية. O da Allah ɲaga jamu ado xeeri soninkaxu nan toxi batte, a na labe, a nan xalisi, a na ɲille tintono soninke su di haqqile nga do men nanti, gambana ko kenta gilli abadan na soninkan xalle, na soninka lembane toxo anga soninkan xannen kon. Xa fofo a ga soninkara noxo nga su sanzeni a nan paraxi na ɲille law. Kelabe, alhamdulillah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجزاكم الله خير. O da su kuɲi, o duwa soninkaramu mancuda ti gambane re mun toxonga, parce que gambana xu ke a ga legarni, a ya ga ɲana dina, a ya ga ɲana misidu, a ya ga ɲana debu, a ya ga ɲana ka, a ya ga ɲana gambana xu, a ya ga ɲana jamane, a ya ga ɲana hadamre maxunga. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خير. Aidan, ona tiyaburo mona yilli kuɲini nanti, ani misiyendo kita folomane o gama tewe daru, lakin hakkilungu me kamma kiyendo wuronga. O tiyabu mu mancu kuɲini, alemne nda xirsi a yugonda yaxare, xagari kebe organiser, kiyanto. Gambane xirsu ni kitun kinimey, na ke organiser conférence ma, na organiser conférence ma, debe sula ga danga har sine su tabane na organiser na gambane re mencu su xiri nan taxu nan cef me danga, ona kammoxo deberni, o debun noxonga, o dinan noxonga, ona tagana kammoxo, o tengeni minna, o girti minna, ona kan noxoy sasa. Xoti abu gar deber moxo be. O duwange danga Allah ganna xalisi kino diya. I gar godo su, godo bane su nafa Allah ganna barke saga batte. Allah kille ɲana xagar kebe deber. Na axinin kafmey, na xabilan kafmey, na sumpundo xatin kafmey, kudo na metu na nduwa meda. Alhamdulillah, anta dangani ko, o duwanga xada, o duwanga xada. O fotondo tiyumate wa hakkulu ngono ngo kilnu ngono nga, maduna gangiri kota be. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خير.